Omureebi wa Keera Media News Centre webare kuba nogyenda omu maiso notuforowinga aha mukutu gwaitu gwa YouTube, Facebook, Twitter, Instagram ekyokukora nikiba kiri ekyamaani. Aba Ruharo Vocation Training School nibakugira nti eki oine kuba nokora nekiri kimwe kyonka reeta omwana waawe aha ishomero eri kandi bagyende omu maiso nokureka nibamwegyesa eby'emikono. Purincipo naagira nti ebintu ni bingi ebi bakwegyesa nakusinga munonga kikwatagaine n'enteekateeka z'omwebembezi w'eihanga His Excellency Pulezidenti Yoweri Museveni ez'okugira nti 2040 buri omwe weena abe ari omugaiga kandi akubinga obooro omu maka gaabo. Itendekyero eri nirishomesa eby'emikono nk'okwombeka, eby'amaizi, amashanyarazi kandi n'ebindi by'emikono. In fact twine course nyingi, abateeki nibashomera aha. Aba saluuni nibashomera aha kandi saluuni n'emwe omu courses ezi gavumenti etairemu amaani hati nibagihuza na UBTEB obwire oburikwija nibaza kuba nibenda abashomesa abarikushomesa aba saluuni kwonka abashomesa abo obwire obu tibariho. Tushomesa na bizinesi courses, bizinesi courses aba siniya ya kana nibaba nibashoma accountancy abandi nibaba nibashoma obwa secretary. Diporoma courses ezi twine, twine engineering courses, twine civil engineering, twine mechanical engineering, twine electrical engineering, twine fashion and design courses. Then aba bizinesi nabo baine diploma courses. Principal nk'oku yaagira omu maisho n'okureka nakushoboora kandi baaba nibakiira omwana amazire P7, senior four na senior six bagyenda omu maisho n'okureka nibamutraininga kandi ekindi ekyakabiri nibamwegyesa munonga nakusinga abikwatagaine n'eby'emikono courses nk'oku yaazigamba n'ebintu bingi munonga. Courses zoona nizishomesibwa omu mwanya ogwa Ruharo Vocational Training School. Itendekyero eri Rishungaine na Mbarara High School kandi riri ahansi ya Bishop's Office aha rushozi orwa Ruharo. Obwahati eby'emikono n'ekintu eki gavumenti eriyo neetamu amaani ahabw'okuba omuntu oshomire eby'emikono ogwe n'omuntu orikubaasa orikuheza akagira eki yaayekoreraho akagira eki yaatandikaho obu omurimo abagumuheereza oba batagumuheeriize naabaasa kugira eki yaayekorera. Eitendekero erya Ruharo Vocational Board ekahinguza bursaries, ogwo n'omugisha muhango ogu twine. Twine abaana abarikuba baherize first grade abo baine bursary, abaana abarikuruga omu maka gatarikwebaasa abo nabo baine bursaries kandi twine abaana abarikuba baine abarikukora gye eby'emizaano. In fact Ruharo Vocational ni rimwe omu matendekyero agarikukora gye omu by'emizaano. Twine ebikopo nambwenu biri aho ebikopo eby'eihanga, ebya Bishops tournament, ebya regions, ebikopo byona tubiine aha. So abaana abaine eby'emizaano nabo nitubaha bursaries. Then twine na bursary endiijo ei naakubaasa kuhererukayo, bursary ey'ebya cosmetology nari ebya saluuni. Abantu aba saluuni turiyo nitubaheereza omugisha gw'okugira ngu baije baturaininge, abaana abaine siniya ya kana bakore koosi ya cosmetology nari saluuni kumara emyaka ebiri nayo bursaries ziriho. Then bakore ki? Batunge omugisha ogwo. Egyo n'emigisha eriho kandi abakubanza nibo bakutunga bursary egyo. Washanga bursary zahwireho then ekyo nikiba kyahwa. So naaba ninteera omuranga kugira ngu abantu baije bukiri kare, baije obwire buriho batunge bursaries ezo. Webare kuba notuforowinga ahari Kiara Media News Centre.